Hola amigos, sean bienvenidos una vez más a tu canal ACO Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces. Y el día de hoy estoy muy contenta de volver con ustedes. No puedo creer que ya vamos casi a llegar a los 500 seguidores. Es increíble. Para mí es algo muy especial porque cuando yo dejé de montar videos aquí, que fue hace como 9 meses, no llegábamos ni a los 200. Entonces como que para mí esto de ser casi 500 seguidores sin yo montar tantos videos o efectivamente no montar ni un solo video en este tiempo, pues para mí es una grata sorpresa y quiero agradecérselos en ser un poco más constante con ustedes. Si están suscritos es porque les ha gustado el contenido. Siempre tengo la mejor disposición de mejorar, de darles un poquito más a ustedes de conocimiento o simplemente para que se distraigan conmigo, ¿no? Entonces, de verdad estoy súper feliz y como ya estamos en Semana Santa, quiero enseñarles a hacer este hermoso rosario con una forma de cruz muy bonita. De verdad que a mí me encantó cuando la vi. En realidad esta la hizo mi mamá y ella me enseñó a hacerla y yo quiero enseñárselas a ustedes. No perdamos más tiempo y vamos con el video. Los materiales que vamos a necesitar es nuestra aguja crochet. Yo estoy utilizando una de 2 milímetros, ¿ok? Este hilo crochet es un poco fino, es decir que le cabría a una aguja de 1 y medio. Pero yo al tener una tensión muy fuerte prefiero pues agarrar una aguja que sea un poquito más gordita y trabajar de esta manera, ¿no? También vamos a necesitar unas pepitas. Yo tengo estas, que es para darle un toque a este rosario y no nada más quede del mismo color o de la misma textura, ¿no? Esto le va a dar como otro toque único a nuestro rosario. Y el otro material que vamos a necesitar es la tijera. Vamos a comenzar con nuestro círculo mágico. ¿Cómo hacer el círculo mágico? Vamos a agarrar nuestro dedo índice y nuestro dedo del medio y vamos a posicionar nuestro hilo dejando 2 dedos de sobra por detrás de nuestros dedos, por delante, por detrás, por delante, por detrás de nuestros dedos, ¿verdad? Es decir, que tiene que estar al frente de nosotros. Le vamos a dar una vuelta a nuestros dedos, ¿ok? Y lo vamos a sostener con nuestro pulgar. Luego lo vamos a fijar con nuestros otros 2 dedos, ¿ok? De esta manera. Ahora, ¿qué voy a hacer? Voy a introducir mi aguja por debajo del hilo. Y esta, la que sobra, la que sigue nuestro hilo, lo vamos a agarrar, lo vamos a pasar por debajo, ¿verdad? Y va a quedar un punto aquí. Vamos a tomar hilo y con mucho cuidado nos comemos ese puntico, ¿sí? Así es como hacemos nuestro círculo mágico. Ahora vamos a hacer 3 cadenetas. 1, 2, 3. Y vamos a hacer un punto alto. Ahora hacemos 2 cadenetas y 2 puntos altos. Si sabes por qué al principio hice 3 cadenetas, déjalo en los comentarios. Ahora hacemos 2 cadenetas más
y ahora 2 puntos altos. Otra vez 2 cadenetas y los últimos 2 puntos altos. Ahora vamos a cerrar nuestro círculo mágico de esta manera y vamos a hacer 2 cadenetas y vamos a cerrar en el tercer punto de nuestras primeras 3 cadenetas, ¿ok? Y nos va a quedar algo así. Voy a girar mi proyecto de esta manera y voy a hacer un punto raso en todo el medio de esta manera, ¿sí? Ahora vamos a hacer 3 cadenetas. 1, 2, 3. Un punto alto, dos cadenetas y 2 puntos altos. Giramos nuestro proyecto, hacemos un punto raso en el centro, es decir, donde habíamos realizado 2 cadenetas, allí vamos a hacer un punto raso y vamos a levantar con 3 cadenetas. Ahora un punto alto, 2 cadenetas, 1, 2 y ahora 2 puntos altos. Giro mi proyecto, hago un punto raso en el medio, es decir, entre las 2 cadenetas, y nos estaría quedando algo así. Ahora, 5 cadenetas. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos a posicionar nuestro dedo de esta manera para saber que allí es nuestra cadeneta número 5. Y vamos a hacer 3 cadenetas más. 1, 2, 3. En esta cadeneta, en la número 5, vamos a hacer un punto alto, ¿sí? Hacemos lo mismo, puntos altos hasta completar 4. Llevo 1, voy por el segundo, el tercero y por último el cuarto. Ahora vamos a hacer 5 cadenetas. 1, 2, 3, 4, 5. Aquí vamos a introducir nuestras pepitas de la siguiente manera. Voy a introducir mi pepita en la aguja. Vamos a agarrar hilo, vamos a sacar el hilo y comernos ese puntico, ¿sí? Y así quedaría. Sigo haciendo una cadeneta y de esta manera es que quedaría nuestra pepita.
Y vamos a hacer lo mismo con las 10. Nuevamente hacemos las 5 cadenetas, 2, 3, 4, 5 y por último la vamos a pegar, bueno, no la vamos a pegar con pega, sino que la vamos a juntar con el otro extremo de los 5 pilares que habíamos realizado anteriormente. Y hacemos un punto raso. Yo hago un doble y cortamos. Jalamos. Y esta es la primera parte de nuestro rosario, ¿ok? Ahora vamos con la parte de la cruz en los laterales. Voy a hacer mi nudo. Y vamos a hacer exactamente lo mismo que habíamos realizado para esta parte. Y se los voy a volver a repetir. Vamos a hacer 3 cadenetas. 1, 2, 3. Un punto alto. 2 cadenetas. Y 2 puntos altos. 1 y 2. Giramos nuestro proyecto. Hacemos un punto raso entre las 2 cadenetas que habíamos realizado anteriormente y subimos con 3 cadenetas de nuevo. Ahora hacemos un punto alto, 2 cadenetas, 2 puntos altos. Dos. ¿Sí? Ahora giramos nuestro proyecto y hacemos un punto raso y una sola cadeneta y cortamos. Ahí vemos que está agarrando un poquito de forma, ¿no? Ahora vamos con la otra parte y hacemos exactamente lo mismo. Cortamos, jalamos, apretamos. Ahora la parte de abajo de nuestra cruz. Nuevamente, entre nuestras 2 cadenetas vamos a meter la aguja y vamos a hacer nuestro nudo. Subimos con 3 cadenetas, hacemos un punto alto, 2 cadenetas
2 puntos altos, volteamos nuestro proyecto, hacemos un punto raso entre nuestras cadenetas, volvemos a subir con 3 cadenetas, un punto alto ahí mismo entre las cadenetas, 2 cadenetas ahí mismo, 2 puntos altos. La diferencia de aquí, ya que es la parte de abajo, es que podemos hacer, o más bien debemos hacer un punto, una línea más de lo que estamos haciendo. Puede ser una o dos. Volteamos nuestro proyecto, hacemos un punto raso entre las cadenetas y subimos con 3 cadenetas nuevamente, un punto alto, 2 cadenetas y 2 puntos altos ahí mismo entre las cadenetas. Volteamos nuestro proyecto, hacemos un punto raso y cerramos. Ahora resta limpiar nuestro proyecto, es decir, quitarle todos estos hilos extra que tiene y ya va a estar listo. Y así de hermoso queda nuestro rosario. Bueno amigos, hasta aquí el video de hoy, espero que les haya gustado y si fue así dale like, compártelo, coméntame si quieres otro videito de este estilo o quieres que haga los juegos de reto con mi mamá. Otra cosa que les iba a decir era que mi mamá y yo estamos pensando en compartirles a ustedes el curso que nosotras hemos realizado, ¿ok? Nos encantaría pues seguir sumando personas a que se unan a esta actividad y que aprendan sobre lo que nosotras hacemos. Ya saben los beneficios maravillosos que tiene el tejer, y si no sabes pues pícale a esta tarjetita que está saliendo aquí porque aquí te nombro 5 beneficios de tejer. Nos encantaría que nos dijeran si están de acuerdo en que hagamos estos videos de los cursos de crochet y también de 2 agujas. Creo que estaríamos comenzando con el de crochet. Ya tenemos varias cosas preparadas, no de videos, pero sí de ideas que queremos hacerles. Son buenas dinámicas. Es prácticamente dependiendo de la cantidad de puntos que ya estemos realizando, pues hacer una actividad para que ustedes lo hagan y tengamos esta retroalimentación juntos. Nos siguen por las redes sociales, que es @acocreaciones, y el mío personal es @catzanoja. Espero verlos muy pronto, me encanta volver, me encantó hacer este video de regreso, estoy súper emocionada y de verdad espero de todo corazón que pues se sigan sumando a esta gran familia. Estoy muy contenta, de verdad, no puedo dejar de decirles que ya somos casi 500. Ay, y eso me emociona muchísimo, amigos, no saben cuánto me emociona, de verdad, o sea, no saben. No le quito más tiempo, espero verlos en el próximo video. Un beso grande, chao.